Tervist! Mina olen Rando Televisionist. Me oleme 10 aastat teinud otseülekandeid ja tegelikult paar aastat tagasi hakkasin mõtlema sellele, et milline on meie keskkonna jalajälg. Kui ilusaks me jätame selle põllu siin oma lastele. Ja tegelikult on meil käes aeg, kus me peame oma vanemülekande-jaama, mis on juba 10 aastat ustavalt autospordi asju tootnud, peame hakkama pensionile saatma. Mitte veel kohe, aga varsti. Täna on meil olemas musta värvi ülekandejaam, meil on olemas sinist värvi ülekandejaam, aga võt valget veel ei ole. Selle valge bussi teeb eriliseks mitte see valge värv ega isegi mitte see märk, mida paljud meist veel ei tea, vaid asjaolu, et see on kõige suurema sõiduulatusega elektribuss, mis ausalt öeldes isegi veel turul ei ole. See ei ole meie buss. Meil head sõbrad andsid selle proovida, et me saaks käia, teha mõned tiirud ja vaadata, kas sellest võiks saada Eesti uus ja kõige rohelisem valge ülekandejaam. Lähme vaatame sisse ka. Nagu öeldud, siis eriliseks teeb selle valge bussi asjaolu, et ta on elektrimootoriga. Elektrimootoriga auto või buss ei ole absoluutselt mingi uus leiutis. Neid on ammu olemas. Aga sellel lubatakse 300 kilomeetrit range'i, mis on umbes 2 korda rohkem kui teised kaubikud, mida täna osta saab. Ma ei tea, saame proovida järgnevate päevade jooksul ja siis oskame öelda, kas see meile sobib. Sest paraku 150 kilomeetriga me igale objektile kohale ei jõua. 300 kilomeetrit sõiduauto kontekstis ei ole palju, aga kaubikuga on seda tõesti küll ja veel ja mulle tundub, et sellega me võiks jõuda kohale sinna, kuhu meil on vaja kohale jõuda Eesti piires. Ja õnneks on kiirlaadijate võrk ka nagu väga nosalt arenemas, aga tegelikult meie point on ikkagi see, et me saaks oma päikesepargist jaama täis laadida, sõita kohale, teha oma asjad ära ja siis pikem otsa puhul alles tagasi teel tõmmata nii-öelda kuskil paak jälle täis. Aga see kõik selleks, lähme vaatame nüüd natukene sisse ka. Ja loomulikult ega ülekandejaama puhul on ju tähtis see, mis siin sees on. Siin sees ei ole veel midagi, aga meil on mõte. Meil on nimelt selline mõte, et me paneme 2 tööpositsiooni siia, nende taha jääb veel kaubaruum, me paneme 2 tööpositsiooni siia ja võt siin, kus see sein on, selle seina me võtaks ära, pööraks need istmed ringi ja siis me saaks 2 kohta veel ja 6 töökohta ülekandejaamas on juba küll ja veel, sest tuletame meelde, et televisionil on ka suur sinine ülekandejaam olemas. Meie siit kohalt lõpetame, jääme seda bussi veel testima, lähme vaatame, kui kaugele me selle patareiga sõita saame. Ja mine tea, võib-olla sellest valgest bussist saabki Eesti esimene roheline ülekandejaam. Tšau!